M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lerotu ndi Lachisanu, Mulungu wa namba 15 pa masiku a Pachaka. Ndipo tulero ndi pa 21 Julayi chaka chino cha 2023. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Exodo, mutu wa 11 kuyambira ndime ya 10 kudzafika mutu wa 12 ndime ya 14. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Aleya Banda kuchokera ku mphakati wa St. Francis St. Teresa Center Chankozi ku St. Joseph Parish Kasungu mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu uchokera m'buku la Mateyo mutu wa 12 ndime yoyamba mpaka na 8. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Emmanuel Chikaya achipani cha Carmelite Fathers kuchokera ku Carmel Prayer House Kasungu mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ambuku la Exodo 11 ndime yake ya 10 kulekeza 12 kudzambiranso 14. Shauta adalankhula kwa Mose ndi Aaroni m'dziko lija la Igupto kuti, mwezi uno udzakhala mwezi wanu woyambira chaka. Mulengeze kwa khamu lonse la Israeli kuti, pa tsiku la 10 la mwezi uno, munthu aliyense adzasankhulire banja lake mwana wankhosa mmodzi. Banja lililonse lidzatenge mwana wankhosa mmodzi. Banja likachepa kuti silingathe kudya nyama yonseyo, mabanja awiri oyandikana aphatikizane pamodzi, monga momwe awiri alili anthu. Tsono onsewo adyere limodzi. Mulinganiziretu chiwerengero cha anthu odya nyamayo, modziwa mmene munthu mmodzi angadyere. Mwana wankhosa wake adzakhale wopanda chilema, wamphongo, wa chaka chimodzi. Mungathe kusankhulanso mwana wambuzi. Musunge mpaka tsiku la 14 la mwezi, pamene khamu lonse la Israeli lidzaphe nyama zawozo madzulo ndithu. Tsono adzatengeko magazi a nyamayo ndi kuwaza pa mphuthu ziwiri za chitsekozo ndi pamwamba pa chitseko cha nyumba mmene akadyeremo nyamayo. Nyamayo adzayiwotche usiku omwewo, ndipo adzayidye ndi buledi osafufumitsa ndiponso ndi ndiwo zowawa zamasamba. Musayidye yayiwisi kapena kuphika, koma muwotche yonse pamodzi ndi mutu wake omwe, ndi miyendo ndi zonse zam'kati. Musasiyeko nyama ina mpaka mmawa, motero ina ikatsalako muyitenthe. Kudya kwake muzikadya motere: mudzavale zaulendo, nsapato zanu zili kuphazi, ndodo zili kumanja. Mudzadye mofulumira. Limeneli ndilo tsiku la Pasaka ya Shauta. Usiku umenewo ine ndidzapita m'dziko la Igupto, ndipo m'dziko lonselo ndidzapha ana onse oyamba kubadwa, a anthu ndi anyama omwe. Ndidzalanga milungu yonse ya Igupto. Ine ndine Shauta. Magaziwo adzakhala chizindikiro pa nyumba zimene mumakhalamo. Ndidzangoona magaziwo, ndidzakupirirani inuyo.
ndipo mliri wosakaza sudzakugwerani pamene ndidzakanthe dziko la Igupto. Tsiku limeneli muzidzalisunga, tsiku limeneli muzidzalikumbukira, ndipo muzidzachita chikondwerero kupembedza chauta. Mibado yonse izidzakumbukira tsikuli, kuti likhale lamulo lamuyaya, lakuti muzidzachita chikondwerero pa tsiku limenelo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyo oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa tsiku lina la Sabata, Yesu ankadusa m'minda ya tirigu. Ophunzira ake anali ndi njala, ndipo adayamba kuthyolako ngala za tirigu nkumadya. Pamene Afarisi adaona zimenezi, adawuza Yesu kuti, taonani, ophunzira anu akuchita zimene siziloledwa pa tsiku la Sabata. Iye adati, kani simudawerenge zimene adachita Davide pamene iye ndi anzake adazingwa nayo njala? Suja adalowa m'nyumba ya Mulungu nkukadya buledi woperekedwa kwa Mulungu. Chonsecho buledi ameneyo kunali kosaloledwa kuti iyeyo kapena anzakewo nkumudya, koma ansembe okha. Kaya simudawerengenso malamulo kuti nyumba ya Mulungu pa tsiku la Sabata ansembe amaphwanya lamulo lokhudza tsiku la Sabata, koma sawayesa olakwa? Ndipotu ndikunenetsa kuti pali wina pano woposa nyumba ya Mulunguyo. Mukadadziwa tanthauzo la mawu a Mulungu aja akuti, ndimafuna chifundo osati nsembe ayi, sibwezi mutaweruza kuti ndi olakwa anthu amene sadalakwe konse. Pajatu Mwana wa Munthu ali ndi ulamuliro wonse pa zokhudza tsiku la Sabata. Uthenga wa Ambuye. Lerotu tikupitiriza kuyang'ana buku la Exodo, ndipo zimene tikuona mawu athu amene awerengedwa oyamba ndoti Mulungu amapanga anthu kukhala nthawi zina osamva, kuti anthuwo aone mphamvu zake, aone mphamvu za Mulungu. Cholinga nkuti ukulu wake wa Mulungu uoneke poyera, kuti aliyense asakayikirenso kuti Mulungu alipo. Aliyense avomere kuti izi zachitika chifukwa cha mphamvu za Mulungu, osati anthu ayi. Mulungu nthawi zonse amapambana zolengedwa zake. Ndifake tikuonatu mawu athu oyamba amenewa akutiphunzitsa ndi kutikumbusa zimene mmene Farao adawumira mtima ngakhale ataona zozizwisa zimene amapanga Mose ndi Aaroni. Iye sadalole kuti ana a Israeli atuluke kuchoka ku Igupto kuja, koma pambuyo pake Mulungu akupambana. Aliyense akuona mphamvu za Mulungu. Mulungu chimozimozi mmoyo wathu tikamayang'ana tikhoza kumaona mbiri ya moyo wathu, mmene Mulungu watisamalirira, mmene Mulungu watithandizira ifeyo kuti tituluke mu zovuta zosiyanasiyana, kuti timve ndi kuona ufumu wa Mulungu, timve ndi kuona mphamvu zimene Mulungu ali nazo. Izitu ndati tikhoza kuziyang'ana mmoyo wathu. Mulungu amene anapulumusa Aisraeli akuponderezedwa ku Igupti kuja ndi Farao,
mulungu yemweyo ndi wamoyo, amatiyang'ananso ife. Tikamupempha, tikamvera aneneri ake, tikamvera bwinobwino mauthenga osiyanasiyana ndi kuwakhulupirira ndi kudziwa kuti mulungu wathu ndi wamoyo, mulunguyo amatipulumutsa, mulunguyo amatichosa mu ukapolo umene ife tifa. Mulungu wathu ndi wazatheka bwanji, mulungu wathu amagonjesa adani, mulungu wathu ufumu wake umafika posepose. Mmene anatulusira Aisraeli ku Igupti kuja, ndi mulungu yemweyo amene tikumupempherera ife, amene timamupempha ndipo amatipasa zimene ifeyo tikumupempha. Ambuye Yesu tulero mu uthenga wabwino akuteteza ophunzira ake, akukhala mbali ya ophunzira ake pa nkhani ya lamulo la Sabata. Ayuda amagwiritsitsa kuti sungachite kena kalikonse. Ophunzira Ambuye Yesu ali ndi njala, akudusa m'minda, akuthyolapo ngala zina za tirigu ndipo akudya, ndipo Afarisi akuyang'ana zimenezo kuti ayi ophunzira anu satsatira malamulo. Ambuye Yesu tulero akuateteza ophunzira ake. Izi zikutanthauza chani kwa ife? Kuti lamulo ntchito yake sikupondereza, koma kubweresa ufulu ndi mtendere kwa anthu ake. Lamulo ntchito yake ndikutipanga ife kukhala amfulu, kutimasula ife, kutichosa ife m'mavuto amene timakhala nawo. Lamulo silipangidwa kuti lipondereze anthu, liyachosere anthu ufulu wawo ayi. N'chifukwa chake Ambuye Yesu akungobwereza zimene zinachitika mu mbiri yawo. Akutenga Davide, anali ndi azake, anali ndi njala, analowa mtempere ndipo anadya m'menemo chakudya chimene chimaperekedwa ngati nsembe, ndipo ati oyenera kudya anali ansembe okha. Komatu zimene tikuona pati Davide anadya, ndipo palibe wa iwo ndi mmodzi yemwe amene amakambapo kuti Davide adalakwa. Ndipo sakuyimira pompo akambanso kuti kodi ngakhala nsembe anu ku tempere salakwisa. Ati amalakwisa, amaphwanya lamulo m'menemo, koma palibepo amaakhuza nkumanena kuti ndolakwa. Chifukwa kuti lamulo ntchito yake sikupondereza, koma ndikubweresa ufulu, ndikubweresa mtendere pakati pa anthu. Lamulo si chithime-thime cha chikhulupiriro chathu ayi. Lamulo si chithime-thime kapena tinde ndi njira yotibweresera ife titikumane ndi mulungu ayi. Chimatibweresa ife kuti tikumane ndi mulungu ndi chifundo cha mulungu. So chifundo cha mulungu chikukhala chithime-thime cha chikhulupiriro chathu, kuti mulungu amene amatikhululukira ife, mulungu amene ali wachifundo chozaza, chifundo chosatha. Chifukwa cha chifundo chake timatha kufika kwa mulungu, fati iyeyo ali ndi chifundo. The law is not the heart of the encounter with God. Malamulo same amatipanga ife kuti tikumane ndi mulungu wathu. Anthu ufe ndofoka, anthu ufe ndochimwa, timalira chifundo cha mulungu. Nchifake Faustina Oyera adatiuza kuti Ambuye Yesutu tikamapemphera chaplet ya Divine Mercy, pamene tikufa, tsiku limene tikufa, azafika kwa ife ngati mweruzi. Sazafika kwa ife ngati mweruzi wa chilungamo, koma adzafika kwa ife ngati mweruzi wa chifundo. Inutu ndi ine ngati tikapulumuke nchifukwa cha chifundo cha mulungu, kuti mulungu amatikhululukira ife machimo athu, ndipo amafuna ife kuti tikhale naye nthawi zonse. Adatilenga ife kuti tizikhala naye. Ndifake mulungu ali ndi chifundo, kuti pamene tachimwa amatikhululukira kuti tifikenso kwa iye. Kodi inu ndi ine timakonda kupita ku sakramenti ya chiyanjano? Inu ndi ine timalapa? Inu ndi ine timapita ku chifundo chimenechi cha mulungu
chimene chimatipanga ife tikumane naye, tikhale naye nthawi zonse, kapena ndife anthu ongodalira malamulo, kuti izi ndikapanga izi ndatsatira malamulo ndi kuti mulungu akhala nane, mulungu anditenga ine. Lero Ambuye Yesu akutiphunzitsa kuti chifundo cha mulungu ndiye chachikulu. Chifukwa amatiuza kuti ifenso tikhale achifundo monga Atate athu akumwamba ali achifundo, ifenso tikhale achifundo. Munalinso ndi ine Bambo Emmanuel Chikaya.